Элӗк районӗнчи Алексей Зорин хӑй тӗллӗн техника ӑсталать. Каччӑ 22 ҫулта ҫеҫ-ха. Апла пулин те вӑл виҫӗ машин пуҫтарма ӗлкӗрнӗ. Юлашки ӗҫӗ – таҫта та кӗрсе тухма пултаракан ҫӑпаталлӑ е гусеницӑллӑ транспорт. Ӑна халӗ Шупашкарти трактор музейӗнче курма пулать. Юлашкинчен уже кам укҫа ӗҫкерен молодец, пултаран тесе. Чӑн та, малтан каччӑн ӗмӗтне сахал ҫын ӗненнӗ, ҫав-ҫавах вӑл хӑйӗн чунӗ ыйтнине пурнӑҫлама пикеннӗ. Ҫак машина пайӗсене Алексей ялти гаражра, Элӗк районӗнчи Мӑн Ямашра ӑсталанӑ. Техника пуҫтарма кӑсӑклӑ та, тӑкаклӑ та. Чи йывӑрри машин гусеницине хатӗрлесси пулнӑ. Материалне Раҫҫейӗпех шыранӑ. Тӗслӗхрен, Архангельск тӑрӑхӗнчен ятарлӑ лента кӳрсе килнӗ. Тимӗр пайӗсене авма та ҫӑмӑл пулман. Ун валли пултаруллӑ каччӑ хӑех ятарлӑ хатӗр шутласа кӑларнӑ. Тусӗсем те май килнӗ таран пулӑшнӑ. Ҫак гусеницӑна уйӑх майлӑ пуҫтарнӑ. Вот. Хамӑн сверлильный станок пулман ячӗпе юлташа ыйтнӑ шайбӑсем сверлить туса пама, шӑтарса пама и траксем. Каччӑ ултӑ ҫул калла техника пуҫтарма тытӑннӑ. Чи малтан виҫӗ урапаллӑ трицикл ӑсталанӑ. Ун чухне вӑл машин тӑвакан техникум студенчӗ ҫеҫ пулнӑ. Паллах, чылай йывӑрлӑх сиксе тухнӑ. Уйрӑмах электрикӑпа ҫыхӑннӑ ыйтусене ҫийӗнчех татса пама пултарайман. Опыт пухӑннӑ май ӗҫе хӑвӑртрах тума хӑнӑхнӑ. Пулла ҫӳремелли техника ӑсталама хӑтланнӑ. Чӑнах та пӗрремӗш вездехода тӑвиччен шутланӑ снегоход илепленчӗ пула ҫӳремешкӗн. Вот. Обзорсам пӑхса ларнӑ май ҫакӑн пек техника ҫине куҫ хыврӑм. Ку вара иккӗмӗш оккӑвӗт ҫапла ят панӑ та вӑл хӑйӗн техникине. Мӗншӗн тесен унӑн двигателӗ ака машинран. Уншӑн, сӑмахран, нимӗнле ҫул та чӑрмав мар, шывра та ишет, тет Алексей. Техникӑна пула ҫӳрекенсем ҫеҫ мар, шыравҫӑсем те хаклама ӗлкӗрнӗ. Каччӑна ҫухалнӑ ҫынсене шыракан Лиза Алерт ушкӑна йыхравланӑ. Ку ӗҫре машин вырӑнлӑ пулӗ тет каччӑ, техникӑпа трактор историйӗн музейӗнче те кӑсӑкланнӑ. Ун валли курав залӗнче вырӑн тупнӑ. Кулибинсене тупса палӑртас тӗллевпе республикӑра 2010-мӗш ҫултанпа конкурс йӗркелеҫҫӗ. Музей директорӗн Альберт Сергеевӑн сӑмахӗпе ку таранччен кун пек техника никам та ӑсталаман. Урапаллӑ тракторсем тӑратнӑччӗ. Халӗ ҫак экспонат пирӗншӗн вӑл питӗ илӗртӳллӗ, мӗншӗн тесен гусеница вӑл гусеница япала унӑн вӑйӗ ытларах, унӑн туртӑмӗ пысӑкрах. Тата ҫавӑн пекех пирӗн концерн промышленность тракторсем гусеницӑпа туса кӑларать. Ҫавӑнпа та ҫак пире экспонат питӗ килӗшрӗ. Ҫавӑнпа та эпир Алексее чӗнтӗмӗр пирӗн музее кӑтартма. Халӑх питӗ унпа интересленет. Кам музее килет, ҫак техника патне пырса кӑсӑкланаҫҫӗ, темӗнрен тунӑ, мӗнле ун ӗҫлет вӑл. Сӑмахран, экспонатпа юнашар регионсенчен те кӑсӑкланакансем пулнӑ. Пӗри Мария Республикинчен ятарласа курма килнӗ. Малашне Алексей Зорин хӑй ӑсталанӑ техникӑна сертификацилесшӗн. Ун хыҫҫӑн производство уҫасшӑн. Ӑна Шупашкарта мар, Элӗк районӗнче йӗркелесшӗн. Ҫапла майпа ялти ҫынсене ӗҫпе тивӗҫтересшӗн. Ҫамрӑк хӑйӗн ӗмӗтне пурнӑҫлама пӗр шухӑшлисене тупнӑ та ӗнтӗ. Малалла ӗмӗт-саман мӗнлерех пуҫтарма пуҫланӑ хамӑн ушкӑн. Пока виҫӗ ҫынран ушкӑн тӑрать. Эпӗ инженер-конструктор, тепӗр инженер-конструктор. Вот. Пӗр инженер-конструкторӗ дизайнер енӗпе, вездеход мӗнлерех пулса тухас енӗпе ытларах ӗҫлекенскер пулать. Тепри вара компьютер ҫинче чертежсемпе пӗтӗмпе манӑн вара тӗлсем ӑнлантарса памашкӑн, мӗнле механизм мӗнлерех ӗҫлет, вот, и малалла пуҫтармашкӑн. Ҫамрӑк юратнӑ ӗҫ тупӑш парасса шанать. Чи кирли хӑвӑн вӑйна ӗненмелле, тет вӑл. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Вероника Павлова, Виолетта Александрова.